Oye, ¿me pueden decir si tengo liso atrás? Es que no me veo. ¿Está liso o no? ¿Qué miran? Sí, me corté el pelo. Ahora me veo como más ordenada, según yo. Te falta un poco. ¿A dónde? Arriba, abajo. A ver. Al medio. Ok. A ver. Menos mal les pregunté. ¿Qué haría yo sin ustedes? Unos lentes de esos y grabo un set. Sí lo he pensado, weón. Pero es que igual son caros, como que comprarlos por una pura ocasión mejor me los consigo. Del 14. Porque tengo el 15 Pro Max, pero la Carla le rompió la cámara. Así que ya no puedo transmitir desde ese celular. Oye, ¿y ahora? ¿Todavía o no? ¿O le falta? De Pilcha. En Instagram se llama @donpilcha. Don Pilcha debería hacerme canje. Ah, ya. Falta. Un mechón medio raro. Falta un poquito al medio. Este de aquí. Ya. Ya sé cuál es. Llamarte dinero, amigo. Sí, ahí. Sí, ese mechón siempre... ¿A dónde vas? Tengo que ir a 20 Puente... Oh, qué wea mi dislexia. A 20 Puente Alto y a Valparaíso, 880. Sí, vivo sola. Vivo sola de chava. Turu. En 880 toco de 3:30 a 4:30. Ya creo que ahí sí. Viajar por todos lados. Igual es agotador. O sea, yo no les niego que bacán. Yo lo paso bien. Amo mi trabajo. Estupendo. Amo que... Hoy saben que debería cortar un poco esto porque... Si no la gente la disco me lo va a pisar. Como cuando lo ocupé entonces. Pero igual cansa, man. Es agotador igual. Llega un momento en el que en verdad no es que uno... La gente piensa que uno va a la ciudad así, sale a recorrer y tal, y en verdad muy pocas veces uno puede hacer eso. Yo, por ejemplo, las veces que he hecho eso es porque me compro otro pasaje, pago mi hotel y me quedo a conocer, ¿me entienden? Pero por lo general uno va, toca la disco, va a buscar la maleta y se sube a otro avión para poder llegar a otro avión y llegar a otra ciudad. Entonces como que uno no alcanza a conocer nada. Como lo que piensa la gente. Ok, tío. Tengo que bajar la mesa, ¿verdad? Tengo que bajar los temas, weón. Uy, ¿dónde están mis pendrives? Aquí tienen que estar. Claramente aquí están. Hoy, ¿saben qué? En el cambio de casa perdí mis audífonos, weón. Sí, se nota mucho la noche en la cara, en verdad. Cualquier persona que trabaje de noche sin maquillaje es un zombie, se los reaseguro. Cualquier persona sí, bueno, no solo yo. Ah, ya. Bueno, no, igual hay personas que se mantienen un poquito mejor, pero quizás que harán. Ah, ya, no, bueno. Turu. Oye, ¿saben qué? Ahora que tengo auto, he podido más ver a mi familia. Como que, por ejemplo, el domingo pasado llegué a Santiago y del aeropuerto me fui directo a la casa de mi abuela. ¿Y saben qué? Yo encuentro tan importante como en esta etapa de la vida no dejar de juntarnos con nuestra familia. Yo sé que de repente uno está muy ocupado haciendo miles de cosas porque uno quiere progresar rápido y tener de todo rápido. Pero es muy importante darse el tiempo de seguir estando con su familia, man, de verdad. Yo como que el otro día, no sé, bueno, cuando
Cuando fui a buscar a mi abuela, o sea, fui, almorcé con mi abuela, después la llevé al súper, después la traje para acá y después la fui a dejar. Y fue tan bacán, weón, como que dije, debería haber hecho esto antes. Ah, ya. Así que disfruten a sus familias, que la gente no es eterna. Llegas de dormir, depende del día. Hay días en los que no alcanzo a dormir, no tengo tiempo para vivir, porque ando viajando. Ah, y eso es lo otro, que la gente también no piensa que uno no duerme, o sea, uno toca de noche y en el día se está moviendo a otra ciudad, entonces no hay tiempo en verdad de dormir. No te quedó full. No, es que no me gusta, no me veía con la falda, me gusta este outfit. Todo que ver. Además que siento que hay que tener cualquier persona para ocuparlo, así que me voy a obligar a ocuparlo. Tú. Me quedó suave el pelo, weón, todo que ver. Yo no me hago las cejas en ningún salón, me las hago yo desde los 12 años. Por eso de repente puede llegar una ceja más delgada y la otra porque las hago yo. Yo no hablo mucho con mi familia, hablo con mi abuela, mi abuelo y una tía. Las otras personas me las paso bien por el dick. Pero a mis abuelos, a mi mamá, les encanta lo que hago porque me ven feliz, ven que he logrado tener estabilidad económica y que los puedo ayudar. Por ejemplo, los compañeros de pega que son más jóvenes, los compañeros de pega de mi tata que son más jóvenes, algunos me cachan y como que le han pedido saludos. Entonces mi tata igual quedan locos, para igual debe ser bacán. Así que en verdad todos están muy orgullosos, bueno. Igual al principio obviamente no lo entendían, pues, porque como todos, incluso como la gente de TikTok, la gente piensa que uno va a la disco solo para carretear. Nunca está la posibilidad de querer crecer en ese ambiente, pues, ¿me entienden? Entonces al principio no siempre fue así, pero luego se dieron cuenta que tenían una buena nieta bien portada y cambió. Este top me lo regalaron en Arica, así que este no lo compré, la verdad, siendo muy honesta. En 8.80 voy a estar a las 3:30, de 3:30 a 4:30. No creo que ponga una disco. Nada, yo no ocupo nada para mi cabello, la verdad, yo no lavo el pelo con champú, condicionador y nada. Pero tengo una muy buena estilista que está etiquetada en mi perfil de Instagram, así que sí, como salí del colegio a los 17. Yo no terminé cuarto medio, la verdad. Así que me puse a trabajar bien tempranito.